Mauliate ma di Ho ale Debata Amanami, di denggan ni basam dohot asi ni roham na godang i, hipas hami Tuhan di bagasan las ni roha, ditaiti Tondim rohanami, saor tu punguannami nang dompak Ho. Masihol tondinami Tuhan, tumangihon bohal na arga sian Ho. Asa margogo hami manguduti ari-ari di ngolunami rap dohot sude angka na masa i. Asa margogo hami di bagasan Tondim mangudutisa dohot mamutiki na arga sian angka rumang ni pardalanan i. Nga pungu hami nuaeng dison. Ungkap ma roha dohot pingkirannami marhite Tondim. Asa marupa hami Tuhan di haroronami di punguan on. Jala gabe margogo hami mangalangkahon langka rap dohot mangadopi sude na masa di ngolunami. Marhite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Di hamu angka amang inang, boi rap tabuka hata ni Debata di hita di bagasan partingkian manogot on di partangiangon pamuhai di punguanta, angka pangula naung pensiun. I ma na tarenet sian Psalmen 42 ayat 12. Psalmen 42 ayat 12. Songon on ma didok disi. Boasa sai tungki ho ale tondingku? Jala boasa sai rusak ho di bagasan ahu? Haposi ma Debata, ai sai pujionku dope Ibana, hatuaon ni bohingku jala Debatangku. Rap hita manjaha. Boasa sai tungki ho ale tondingku, jala boasa sai rusak ho di bagasan ahu? Haposi ma Debata, ai sai na pujionku dope Ibana, hatuaon ni bohingku jala Debatangku. I ma sahatna. Di hamu angka amang inang, ndang boi taida tondi na adong di hita ganup. Alai boi do hita sude mangkilalahon na adong i di bagasan hita. Tondi tarajumi do i hadirion ni Debata na so talup muba di dirinta. Molo didok tole ma hita tompa ma jolma, tumiru rupanta, tulus tu pangalahonta, i do i na mian di bagasan hita. Ternyata molo tapaupuk tu na nidok ni parpsalmen on, tondi manang hadirion ni Debata na mian di bagasan hita ndang bersifat statis. Tetapi dia juga adalah pribadi yang hidup dan bersifat dinamis. Jala ketergantungan ni tondi na mian di bagasan hita tergantung tu hita. Lapatanna, nang pe pribadi ni Debata tondi i na mian di bagasan hita, dia bukanlah pribadi yang bersifat monopol. Dia bukanlah pribadi yang bersifat memaksa, menjajah. Diri kita sebagai media, tempat daripada tondi i sandiri. Alani i ma umbahen na gabe ringkot Tondi Porbadia i laho mangajar-ajari hita di na laho, tanda kutip, mamparmahani tondi i. Unang gabe hot songon i, ndang adong pertumbuhanna. Molo di halak Batak, tangkas do diantusi taringot tu tondi on. Bahkan andorang so Kristen dope halak Batak. Dibaen na didok mulak ma tondi tu badan. Molo tung manarita pe pamatangmu, sai unang ma manarita tondi. Dung i adong do pangkaporseaon ni halak Batak, ia tondi na adong di hita, boi do mampar. Dibaen na masa di halak Batak mangkirpas tondi. Jadi rohnya itu pergi dari dia oleh sesuatu hal. Dung i dibio, dung i digora ma muse tondi i asa mulak tu badan. Jadi amang dohot hamu inang, mansai arga do pangalapation dohot pangantusionta taringot tu tondi i. Molo mulak tu hatorangan na parjolo sinangkiningan i, ternyata tondi i na mian di bagasan hita ndang statis, tetapi dinamis. Tergantung tu hita do kedinamisan ni tondi i. Tergantung tu spiritualitasta, tergantung tu partondion i sandiri. Molo tapaupuk tu turpuk jamita on, hea do hamu mangkilala di kondisi na sisongon on di ngolu on? Pernahkah kita mengalami kondisi yang seperti ini, diperhadapkan dengan nas ini? Unang jo gumodang hita mangkatai tu halak. Unang jo gumodang hita mangkatai tu gellengta. Unang jo gumodang hita mangkatai tu masalah manang problema hidupta. Tapi sekali-sekali cobalah berbicara kepada dirimu sendiri. Hea do dihaholongi ho diri, manang na holan halak do dihaholongi ho? Ndang na hudok ndang haholongan amanta, angka na adong dope. Ingkon haholonganmu do i. Alai di samping kita mengasihi suami kita, mengasihi istri kita, ada kalanya sekali-sekali berbicaralah kepada dirimu sendiri. Karena mungkin hanya engkau yang bisa berbicara terhadap dia. Tidak ada yang lain. Bahkan istrimu sendiri, bahkan suamimu sendiri, bahkan anak-anakmu sendiri, tidak ada yang bisa berbicara kepada dia. Hanya dirimu sendiri. Dan itu perlu, karena kita juga perlu mengasihi diri kita. Ai ise be mangasihi dirim anggo so dirim? Jala ingot ma, ndang adong na singkop na hinirimmu di portibi on, tung boha pe holongmu, na boi mangkaholongi dirim. So ganda ma so dirim sendiri. Pernahkah kita berbicara kepada diri kita sendiri? Atau mungkin kita lebih banyak, lebih asik, lebih memberikan perhatian kepada kita untuk berbicara kepada orang lain, kepada masalah kita, kepada anak-anak kita, kepada istri kita, atau kepada pergumulan kita. Tapi hari ini pemazmur ini, dia berbicara kepada dirinya sendiri. Bege hamu ma, boasa sai tungki ho ale tondingku. Ini sangat dalam sebenarnya. Dung i didok ibana muse, boasa sai gusar ho di bagasan. Dung i ditogihon ibana ma tondina i. Puji ma Debata ale tondingku. Jala haposi ma Ibana. Nangkining Sian sungkun-sungkun ni amang Marbun. Aha ma sitangiangkonon ninna. Marpinggol ahu do nangkiningan i. Adong sada sian, ndang boi hona, ndang boi hona tinus. Dung i ro muse inanta nangkining, ahu pe nga lian mohop do ninna. Adong ndang boi hona tinus, adong muse ndang boi hona alogo, alai sude on boi do hona hepeng. Ndang adong na anti hita tusi. Jadi sian i gabe tarportik di bagasan rohangku. Terkadang ndang olo hita mameakkon dirinta tu hadirion na satingkosna di kondisi ni ngolunta sisaonari dohot di keadaan ni ngolunta sisaonari. Ujungna di luar ni porsi na satingkosna hita berbicara, berbuat, berpikir, bekerja, berjalan, dan yang lain-lain. Tapaulat do tusi nangkiningan i. Haru hona timus pe ho so boi be. Aha nama siudutanmu haroa? Timus pe nga gabe anti tu ho. Alogo pe nga gabe anti. Apalagi rupanya nga lian mohop di kondisi na sisongon i. Na bodari tarjaha ahu sada puisi na boi menggelitik. Jala sian i do umbahen na gabe terinspirasi ahu di na laho mambuat jamita on. Jadi puisi i hira songon on isina. Nga baloja hu ho ale tondingku ninna. Rap mardalan do hita na sai laon di portibi on. Alai naeng pangkulinganku ho saonari. Rap ma hita marningot ninna ibana. Tu tondina i do. Ndang ala ni ganjang ni pardalananta. Alai na sala mameakkon do hita di pangkirimonta, di las ni rohanta, di kebahagiaanta, di engkelta. Tu dia inna? Tu portibi on. I ma portibi yang tidak bisa diatur. I ma portibi yang tidak bisa dikontrol. Alani i, rajumi ma ninna ibana. Satingkosna nga tung mansai sempurna ho. Manang hudok rimpas. Molo tapaumbuk hatoranganki olat ni i, satingkosna tole ma hita tompa ma jolma tumiru rupanta, tudos tu pangalahonta, asa dirajai dengke angka na i laut dohot pidong angka na martonga-tonga langit. Kalau hanya sebatas firman itu kita mengerti tentang kita, kita sudah sempurna. Didok ibana muse, satingkosna engkau adalah pribadi yang utuh, yang tidak hanya tersenyum, yang tidak hanya tertawa hanya karena selembar kertas uang, dan juga hanya karena sebuah validasi atau pengakuan daripada orang lain. Alani i didok ibana muse, o ho ale tondingku, uduti ma pardalanmi, rebut kebahagiaanmu itu. Bahwa kunci yang terlanjur engkau berikan kebahagiaan, yang terlanjur engkau berikan ke dunia ini untuk meraih kebahagiaan sempurna pada dirimu, bukan di situ. Kembalilah ke rumahmu. Karena tempat yang terindah bagi dirimu, sebagaimana engkau adalah pribadi yang utuh dan sempurna diciptakan oleh Tuhan, adalah apa? Dirimu sendiri. Husungkun ma jo hamu. Dao do tua hamu sian ahu. Artami do pasonangkon roham? Daong. Sinamot na adong do nuaeng di ho pasonangkon roham? Daong. Gellengmi do pasonangkon roham? Daong. Kemungkinan kita boleh mengatakan, Selama ini kita terlanjur memberikan kunci kebahagiaan kita itu ke dunia ini. Dunia yang tidak bisa diatur. Gellengmi pe ndang boi aturonmu. Artami pe ndang boi aturonmu. Sinamot na adong di ho pe ndang boi aturonmu. Kebahagiaan yang sesungguhnya adalah apa? Ada pada dirimu sendiri. Iba na porlu pangkulingan diri i. Iba na porlu pangkulingan. O ho ale tondingku, boasa sai gusar ho di bagasan? Iba na hape didok pasupasu na godang, i ma roha na sonang. Ya. Jadi amang dohot hamu inang, di usia kita yang seperti ini, melalui pertanyaan kita ini, satu hal yang perlu dinyatakan oleh khotbah ini kepada kita. Mari kita renungkan posisi kita masing-masing. Di kondisi na songon dia ma hita nuaeng? Molo nunga adong arta i di hita nuaeng, nikmati, parhajot, syukuri ma i. Alai anggo namur do di na laho paganda i, so marsahit do baenonni. Angka ianakhon naung pinasahat ni Tuhan i tu ho, boha pe rumang ni i, sahat tu ombas partingkian on, atik beha tompu ro na so tatagam i, syukuri, nikmati. Jala baen batas kemampuanmu di na laho aha, mamparungkilhon i. Baen batasna. Di tolu bulan na salpu kunjungan do au di na marsahit dongan ruas. Somalna molo kunjungan na sisongon i ndang pola godang au mangkatai. Tapi saya berusaha mencari apa sebenarnya akar masalah yang terjadi di dalam diri atau pribadi yang sedang sakit itu. Di hatiha i, manang na boha ma rumang ni dialog i, gabe terbuka do imana tu au. Di hamu angka amang inang, sahit i di simanjojakna do. Kesimpulanna, dung mangkatai do imana, satingkosna, ndang simanjojakna i sahitna. Alai aha do, ada sesuatu yang mengganjal. Ah, ro dipingkiri ho amang ni. Sirang borungku. Nunga matua. Bayangkon hamu ma, hamatean nama satingkosna sipaimaon ni ibana. Alai di na laho paimahon hamateanna i ibana, ndang tarpatudu ibana pardompahanna tu ise, tu dongan sapunguanna. Ndang tarpatudu ibana pardompahanna tu huria na gabe ojahan ni di na laho mangalului bohal ni partondionna. Ndang tarpatudu ibana bohina tu simangajana. Pasti do gabe ro tu bagasan dirina pandohan, tumagon ma Tuhan tumibu au alap, daripada ndang tarbaen au patuduhon pardompahanhon tu situan na tolu. Batasi. Molo martangiang pe hita tu Debata, ingot ma, tangiangmi pe ndang rajuma ni 100% ingkon di na laho mangalehon angka na patut i tu ho. Di punguan inahanna do nuaeng i, pandita nami, boasa molo martangiang, boasa molo mengampuni hita didok ingkon 70 hali? Huroha dibilang-bilang imana angka i. Kenapa amang kalau kita mengampuni, Tuhan mengatakan atau Yesus mengatakan harus 70 kali 70? Ah, pikiranmu ro tangiang tusi, ningku. Ai molo 70 kali 70, 4900. Huroha di pikiran ni imana, boasa ndang genap? Maksudmu gabe sadia ro baenonta, ningku. Nah. Ya, kenapa enggak 5000? Inna imana. Ndang huboto manang na sadia alusi tompu ro di bagasan pikiranku. Molo gonop 5000, berarti na sarupa dohot Jesus, ningku tu ibana. Ai holan ibana do na boi genap 5000. Kalaupun angka 5000 itu menjadi angka yang terekam di dalam pikiran kita sebagai lambang kesempurnaan dalam hal mengampuni. Alai boasa gabe 4900, inna imana. Hudok tu ibana tingki, molo 5000 berarti sempurna sesuai tu pikiranmi. Holan Jesus do na boi sempurna marhua, ningku, mengampuni hita, ningku. Si imana. Ndang diboto be rupani mandok sidohononna, alai tarjalona. Hita pe songon i do. Olo do amang dohot ho inang, tadingkononmu portibi on hanya di angka 4.900. Dan jangan pernah engkau bermimpi menjadi 5.000. Alai unang lupa mangkulingi tondi i. I ma na parjolo. Na paduahon, bangun orientasi yang baru di masa tua. Supaya tidak over. Dalam hal apa? Memperhatikan. Dalam hal apa? Berpikir. Dalam hal apa? Mancari. Dalam hal apa? Bergumul. Solusinya apa? Diam. Ngapain? Berbicara kepada diri sendiri. Jadi, ingkon marjanji do hamu tu Debata, ndang tu Pandita Silaban. Manang na ise na adong arsakna, hamu angka na pensiun mulai on, buka turpuk on. Boha pe dokdok ni persoalan i, ingkon marjanji do hamu, ingkon tarapul hamu bahenon ni turpuk on. Ingkon mangkilala hamu durus songon aek na ro sian banua ginjang, manusuk tu pusupusu dohot tu ateatemu. Molo didok hamu songon on, boasa sai tungki ho ale tondingku? Boasa sai gusar ho di bagasan? Haposi ma Debata, togihon Ibana. Ai sai na pujionku dope Ibana, hatuaon ni bohingku jala Debatangku. Yang terakhir, jangan direnggut oleh kepentingan dunia ini ketenanganmu sampai engkau mengakhiri hidupmu. Manang na hape manang sakit na adong di hita, hita do na mamboto. Jantung, diabetes, dohot lan angka na asing, na boi tompu mamolgak hita disi. Jangan. Sude hita ingkon di bagasan kedamaian hati. Apapun yang menjadi keputusan Tuhan buat kita masing-masing.